أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. АллахӀ Деле гечдар доьхуш хила деза вай. АллахӀ Деле тобанаш деш хила деза вай. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, кхана догӀучу къематдийнахь хьайн тептар хьайга хьаделлачу хенахь. Кхана догӀучу къематдийнахь хӀоранна вайн тептарш хьалур долуш ду. Оцу тептар тӀехь АллахӀ Дала Къуръан чохь билгал ма-даккхара, вай дина хила долуш долу массо а хӀума, жима, доккха, къайлаха динарг, гучудинарг, ша дерриг, цхьаьллиг цхьа хӀума къайлаха доцуш, ша дерриге вай тептар тӀехь хир долуш ду. Цхьаболчарна шаьш Ӏеса хӀума лелочу хенахь, шаьш цхьа ямартло ечу хенахь, шаьш нахана ца гича къайладевлла моттарха, бакъ дац иза. Цуьнан тептар дӀаяздеш ду. Массо а хӀума, цхьаьллиг цхьа хӀума дуьтур дац аьлла АллахӀ Дала. И тептар шега хьаделлачу хенахь, цхьаболу нах кхоьлина хир бу. Дависийла, и акхарой санна латта хилла, дӀаваьлла велира ша хьесап доцуш. Дависийла бохуша, ва сан дакъаза валар бохуш, мохь беттар бу цхьаболчара, АллахӀ Дала царах ма дойла вай. Цхьаболнаш, «ХӀауму икърау китабия» бохуш, шайн тептар хьаделлачу хенахь, цу тӀехь шайн цӀена Ӏамалш бен шайна ца гича, дукха хазахетта, хьадоьшу шен тептар бохуша, дукха ша тӀех хазахетта воккхуьйш. Нахана мел кӀел шен тептар дӀакхийдош хир ву боху. АллахӀ Дала царах а дойла вай. Амма кечам бан беза-кх. Оцу денахь и тептар шега хьаделлачу хенахь, иштта самукъадала ирсе хила лаьаш верг мила валахь, АллахӀ Деле гечдар дукха доьхийла цо. АллахӀ Деле гечдар доьхуш хуьлийла иза. АллахӀ Деле тобанаш деш хуьлийла иза, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала вайгара къа даларх, вай къадарх Ӏалашдина дац Дала. Къадарх Ӏалашбинарш пайхамарш, элчанаш бу. Делахь вай декхар хӀун ду вай даим хьехамашкахь? ХьагӀ ма-дарра, хьайгара ледарло яьллехь, дохко валахь, хӀуъа дай, къа дита хьажахь, къахьегахь хьайн дегӀаца царна. Хьаставахь АллахӀ Далла хьалха, ахь динарг доккха къа дуй хаахь. Тоба дехьа бохуша, иштта хила везаш ву бусалба стаг. Амма АллахӀ Далла чӀогӀа ца деза, ша лелорг Ӏеса хӀума дуй а хууш, ша лелорг АллахӀ Дела реза воцу хӀума дуй а хууш, ша лелорг АллахӀ Дела шена оьгӀазвоцуш боху буй а хууш, ша лелорг ша тоба дина ца дитахь, ша жоьжахатен чу гӀур вуй а хууш, къинош лета а деш, аса къинош шек дӀа а воцуш, цунах тоба а ца деш дӀавахаре, и АллахӀ Дела чӀогӀа дезаш вац. ЧӀогӀа оьгӀазвоьдуш ву АллахӀ Дела иза балхах. Ал-мусирру Ӏалал маӀаси олу цунах. Шен къинош тоба а ца деш, и нийса доций хууш, и боьхалла юй хууш, и харцо юй хууш, и ирча хӀума дуй хууш, тӀаьхьа шек дӀа а воцуш, тоба а ца деш дӀавоьдуш верг ву иза. АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай эцу балхах. إنه الذي يأكل الربا ويصر على أكل الربا. Мила ву те шен Ӏеса хӀумаш тӀехь лаьтташ верг? المصر على المعاصي, и дера ву. АллахӀ Дала Къуръан чохь риба ма лелаелахь аьлчи, ша лелош дерг доккха дуй хууш риба Ӏад ца дуьтуш верг ву иза. الذي يزني ويصر على الزنا. АллахӀ Дела гуттар а шена чӀогӀа оьгӀазвоьдуш боху буй хуушехь, и зина Ӏад ца дуьтуш верг ву иза. الذي ترك الصلاة ويصر على ترك الصلاة, и ву иза ламаз дитина. И ламаз диташ шен дегге дин хӀаллакьхилла хуушехь, АллахӀ Дела оьгӀазвахар кӀел ша нисвелла хуушехь, тоба а дина и ламаз дӀа ца долуш верг ву иза. إنها المتبرجة وتصر على التبرج, и ю иза. Хьайн дегӀ дӀахьулде аьлла, АллахӀ Дала а, цуьнан элчано шега омра диннашехь, шен дегӀ дӀа ца хьулдеш, шен дегӀан меженаш дӀа ца хьулдеш лелаш хила йолуш зуда ю иза. إنه من يبارز الله بالمعاصي بالليل والنهار. И ву иза денахь а, буса а АллахӀ Далла дуьхьал ваьлла. АллахӀ Дела шена оьгӀазвахийтина денахь, буса къинош летор ву иза. ولا يفكر بالتوبة, тоба бохуш хила долуш долу коьртехь дац цуьнан, والرجوع إلى الله, Далла тӀе верза олуш вац иза. Шегахь могушалла мел ю, шен и бохбан кадолуш ша мел ву, шегахь и бохбан аьтто мел бу, юхавала дагахь вац иза. المصر على المعاصي и ву. Тахана вай вуьйцина волу, шен Ӏесаллех вуха ца волуш, АллахӀ Далла дуьхьал ваьлла хила волуш волу стаг ву иза. АллахӀ Дала иза балхах Ӏалашдойла вай. Уггаре хьалха المصر على المعصية ظالم. АллахӀ Далла Ӏеса хиларх тоба а дина, тӀе ца воьрзуш хила волуш верг уггаре хьалха залим ву иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون». Ша тоба а дина, дохко а ваьлла, шена хьалха хьаста а ваьлла, шена тӀе ца воьрзуш берш. АллахӀ Дала боху, уьш зуламхой бу шуна. Цундела Ӏеса лелаш хила волуш волу стаг, и тоба а дина тӀеверзуш вацахь, цуьнан хаа деза ша зуламхо вуй. АллахӀ Дала кхечу аятангахь боху тӀаккха: «والله لا يحب الظالمين». Зуламхой безаш вац ша. АллахӀ Дела шена оьгӀазвойтина хила волуш волу стаг мича эккха веза те кху дуьнен чу? Цо хӀун дийр ду те? Цуьнан мила накъост ву те? И хьан кӀелхьарвоккхур ву те? Цуьнан беркат хьан дийр ду те? И хьан ларвийр ву те? Ма боккха бохь бу иза. АллахӀ Дела оьгӀазвойтина. Веза-сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела оьгӀазвойтина Ӏесалли тӀехь латтар. «المصر على المعصية ملعون». АллахӀ реза воций хуушехь, АллахӀ Дела и бохк ша лелийча шена оьгӀазвоьдий хуушехь, и бохк тоба а ца деш, ша кхалхахь АллахӀ Дала шена Ӏазап лур дуй хуушехь, хӀетте а и балхах тоба а ца деш, шен Ӏесалли дӀалелаш хила волуш волниг малъун ву иза. АллахӀ Дала шен къинхетамах гена ваьккхина, АллахӀ Дала шен неӀалт аьлла ву иза. Цуьнан бух хӀун бу? «لعن الذين كفروا من بني إسرائيل». Бани Исраил олучу умматах керстанал дина хила болуш болчарна неӀалт хилла-кх. НеӀалт хилла царна, неӀалт аьлла царна, «على لسان داود». Дауд-пайхамаран маттехула АллахӀ Дала неӀалт алийтина царна. «وعيسى ابن مريم», Марьям кӀант Ӏийсан маттехула. ХӀунда, бахьана хӀун ду? АллахӀ Дала билгалдоккху: «ذلك بما عصوا». ХӀунда дара иза? Шен пайхамарийн маттехула АллахӀ Дала царна неӀалт хӀунда аьлла? Уьш Ӏеса лелар бахьана долуш. «وكانوا يعتدون». Ӏеса лелар бахьана долуш. «وكانوا يعتدون», шен дозанаш цара ца лардар бахьана долуш, неӀалт аьлла-кх царна. Цундела, тоба а ца деш, шен ма-товв дӀалелаш хила волуш волниг, хьалхара золим ву, шозлагӀа малъун ву иза, АллахӀ Дала неӀалт аьлла ву иза. КхидӀа а боху АллахӀ Дала оцу аятангахь, неӀалт алар бахьана дуьйцучу хенахь, уьш Ӏеса хилар бахьана долуш, цара шен дозанаш чот ца еш, шен дозанаш хедадар бахьана долуш. «كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه». АллахӀ Дала шайна ца магийтина хила болуш болу, ша реза воцуш хила болуш болу белхаш, ирчу белхаш уьш буха ца кхетар бахьана долуш. Цундела аьлла-кх царна неӀалт. Цундела АллахӀ Далла Ӏеса ваьлла хила волуш волу стаг, иза малъун ву хилар оцу аяташа вайна билгалдоккху. «لبئس ما كانوا يفعلون». Ма гӀо некъ бу цара хаьржинарг, ма гӀо хӀума ду цара динарг, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. КхоалгӀаниг: «المصر على المعاصي». Шен Ӏесаллех тоба а ца деш лаьттина хила волуш волу стаг, «إذا تاب على فراش الموت», ша леш вай ма хиъинехь, «أغلقت في وجهه أبواب التوبة». Тоба дарийн неӀарш дӀачугӀур ю АллахӀ Дала цунна. Ша леш волчу замангахь цо дина хила долуш долу тоба АллахӀ Дала къобалдийр долуш дац. «وردت توبته عليه», духатугӀур ду цуьнан тоба. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وليست التوبة للذين يعملون السيئات». Ша тоба къобалдийр ма дац ирчу белхаш лелош хила болуш болчаьргара. Маца? «حتى إذا حضر أحدهم الموت», иштта дина хила долуш тоба дара иза, шайга валар деанчу хенахь цара дина хила долуш долу. И валар шайга далале хьалха цара дина хила долуш долу тоба амма АллахӀ Дала къобалдеш ду, хӀуъа къа и цуьнга хиллехь а. Амма шега валар ма деъна, ша кхелхаш вуй ма хиъинехь цо дина хила долуш долу тоба АллахӀ Дала ша къобалдийр дац боху аятангахь. Иза вара иза, шега валар деанчу хенахь ша аьлларг: «إني تبت الآن», хӀинца тоба до-кх ас. ХӀинца дохко велира-кх со аьлларг вара-кх иза. ТӀаьхьа висна хьо, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولا الذين يموتون وهم كفار». Я цаьргара тоба къобалдийр дац ша, боху АллахӀ Дала, шаьш кафираш болуш дӀакхелхина хила болчарна. Цхьаберш бу кест балахь, цхьа ялсаманчу гӀур бу бохуш, хӀинца Ӏийса а къуьйсуш, цхьа тендаш ю. АллахӀ Дала: «ولا الذين يموتون وهم كفار». АллахӀ Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина, ша дӀакхелхина воцуш хила волуш волу кафир, цуьнан тоба къобалдийр дац ша. «أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما». Шен валар ма деъинехь, хӀинца тоба ди ас аьлла, тоба деш хила волуш волниг, я кеста тӀе волуш, дӀакхелхина хила волуш волниг, царна лазош хила долуш долу цхьа чӀогӀа буьрса Ӏазап кечдина ша боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала жоьжахатин Ӏазабах лардойла вай, бусалба вежарий. Цул тӀаьхьа المصر على المعاصي. Ӏеса хӀуманна тӀехь лаьтташ хила волуш волниг. مصيره إلى النار. Цуьнан воьду меттиг мича кхочур ву хьуна аьлчи, цуьнан верза меттиг жоьжахате хир йолуш ю-кх. Жоьжахатен ю цуьнан верза меттиг. Дуьнен чохь Ӏеса хӀумаш лелийна, дохковаьлла а воцуш, шен дӀавахана хила волуш волниг а, иза жоьжахатенца дӀавоьдуш ву иза. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال». Аро агӀо дай, уьш муьлш бу хаьий хьуна? «في سموم وحميم», чӀогӀачу дуккха Ӏазапехь хир бу уьш. Лазош хила долуш долу Ӏазапехь хир бу уьш. «وظل من يحموم», шен ӀиндагӀ доцуш хила долуш долу цӀергахь хир бу уьш. «لا بارد ولا كريم», ӀиндагӀ аларх, шен хьо шелвеш, хьуна паргӀато еш ӀиндагӀ хир дац иза. Бахьана хӀун ду? «إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم». Дуьнен чохь болчу хенахь шайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, АллахӀ Делан дозанаш лар а ца деш, леллаш бу уьш, дуккхачу къа тӀехь лаьттинарш бу уьш. Вайшан: «وكانوا يصرون», вай дуьйцуш хила долуш долу къамелан тӀечӀагӀдеш къамел ду. Уьш лаьттира, тоба а ца деш, шена тӀе а ца боьжуш, шега гечдар а ца доьхуш, шайн даккхачу къинош тӀехь латтар бахьана долуш, и тептара хӀо агӀор хьалур ду цаьрга, дакъазбевлла бу уьш боху. АллахӀ Дала Ӏалашдойла оцу балхах. «ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا». Милла валахь, боху АллахӀ Дала, шена Ӏеса хилларг. Шена Ӏеса хилларг милла валахь, ша ваийтина хила волуш волу шен элчанна Ӏеса хилларг милла валахь, даиманна хин долуш долу Ӏазап хир ду цунна. Цкъа ара а ца воккхуш, жоьжахатин Ӏазап хир ду цунна боху везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Ша вухакхеттарг воцург, шен уммат ша дерриге ялсамане чу гӀур ду шуна, аьлла вайн элчано. Ша вухакхеттарг воцург. Асхьабаша элира тӀаккха: «Делан элча, ومن يأبى?» Вухакхетта бохучунах кхетадехьа шаьш, и вухакхеттарг муьлха ву те аьлча, вайн элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أطاعني دخل الجنة». Шена муьтӀахь хилларг и ялсамане чу гӀур ву шуна. «ومن عصاني», шена Ӏеса хилларг, «فقد أبى», и вухакхеттарг шена Ӏеса хилларг ву шуна, аьлла кхунна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, вай цхьа некъ бен бац Делан элчанна тӀаьхьадазар, вай гӀиллакхаш тадар, вай ойланаш цӀанъяр, вай дегнаш цӀандар, вай меттанаш цӀанбар доцу кхин цхьа а вайн кӀелхьардохур долуш, вайн арз дер долуш хӀумма дац шуна. ХӀораммо а шен дегӀехь хӀун ду а хьажий, АллахӀ Дела реза воцуш, ахь мичахьа Делан дозанашех цхьа а доза айхьа хададо, ца хададо а хьажий, хьайн дегӀан тӀехь охьа а хаий, жимма ойла а йой, хьехат ручка а эцна охьахаа мегар ду хьуна тӀаккха. Соьгахь хӀун ду? Соьгахь гӀийбат долу, хаза сиза хьакха. Со бӀаьрг Ӏалашбеш вац, сиза хьакха. Со хьарам долчуьнга ладугӀуш ву, сиза хьакха. Со хьагӀ йолуш ву, вац, вацахь тхуна галочка йилла. Хьайн дегӀан охьа а хаий, жиммалц хьайн дегӀа тӀехь болх бан беза. ХӀораммо а, валлахӀи, тахана нагахь санна вовшах сакхталлаш юьйцуш, ва вовшах белхаш а, тӀаккха вовшах хуьлуш бу аьттонаш, таронаш, тӀаккха уьш буьйцуш вай дӀалелахь. Шайн догӀмаш дисдина, шайн Ӏесалла, шайгахь йолуш сакхталлаш йисина дӀалелахь, чӀогӀа тешнабехк хир болуш бу-кх вайна. ХӀунда аьлча вай каш шу дуьйжур ду, вайн хаа а хаьа, иза цхьа а инкарло еш вац иза, вай кхелхар кхелхар. ХӀунда вайн денна дӀа гуш ду вай дӀакхелхаш. Цкъа мацца а цкъа хӀоранне тӀекхочур ю хаа деза. Тахана хьан 50 шо далахь а, жима ойла йичхьана хӀора ду. Мел дика ваьхчий хьо, кхин цхьа а цамгар а ца кхечу ваьхчий 20 шарахь вахуьйту хьо, дӀавели хьо. 60 шарна кхечи хьо, 10 шо ойла ехьа, хьайн моццул кху дуьнен чохь хан йисина. ХӀораммо ойла йичхьана дукха яц шуна, бусалба вежарий. Цундела йиснарг хан, хьанам ша ерриге ягарийчий яцара вайн ялсамане яккхала бен АллахӀ Дала елла. Ма яйъарина хенаш, дуьйла маьждигашка, АллахӀ Далла сужудаш де, тобанаш де, АллахӀ Дела реза воцурш Ӏаддита, дуьйцуш хьехамаш беш бацахьара, вай, вайн беш хьехамаш бац бохур дара, дуьйцуш доллушехь, Даьсса ду-кх вай маьждигаш, бусалба вежарий. ХӀорш хьан дузаре хьоьжуш ду шу. ХӀара маьждигаш хьан дузаре хьоьжуш ду шу. Вай дуза дезаш дац хӀара маьждигаш. Хьо ван а веана, кхечу къомах ван а веана, хӀара цо хьалдуьсчий реза хир волуш вац хьо тӀаккха. ХӀорш хӀунда баьхкина тхан маьждиге аьлла. ХӀара маьждигаш вай дуза дезаш дай. Тахана ца кхуьуьйту, ца валой. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, кхуьу дийнахь цӀа веана ван. Ца кхуьу боху бакъ дац. Ӏуьйранна цӀахь дуй вай? ХьалагӀатта хьайн набарх. «الصلاة خير من النوم». Ламазе вола, вижина Ӏачул а гӀолехь ду хьуна бохуш, хьайн мах бечу. ХьалагӀатте, хьавола. Ах сахьт бен кхин хан яц ахь кху чу йойур. АллахӀ Дела хьайна реза а вина дӀагӀур ву хьо. Эцу дийнахь дӀакхалхьа ялсаманен чу гӀур ву хьо. Ӏуьйра ламазе ван йиш юй хьан? Ю дера. Хьавола. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу Ӏуьйре ламазе баьхкича, шайна хуьлуш йолу ял хиъча боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элча бакъвинарш дуй вай? Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏуьйре ламазе вахча, хьайна хуьлуш йолу ял хьайна хиъча, хьайн шин кога тӀехь хьо ца валавелча, хьайн куьйгас хьайн дегӀ текхош вогӀур ма вара хьо бохуш, вай Делан Элча хилча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда ду вай маьждигаш даьсса боху вай? ВаллахӀи, ду АллахӀ Делан хехь. АллахӀ Делан рицкъ дууш ду шуна вай. АллахӀ Дала хьаделла хи болуш ду шуна вай. АллахӀ Делан ниӀматашкахь ду шуна вай. АллахӀ Дала массо а аьтто бина вай. Кхерам дӀабаьккхина вайн, тӀом дӀабаьккхина вай. Цхьа зама ма яра, тӀом дӀабалахьара, вайн кхин хӀума ца эшара, вай ламаз лелош, вай дин лелош Ӏийдар бохуш. ВаллахӀи, тӀом дӀа ма баьккхина вайн АллахӀ Дала. ПаргӀато ма елла вайн, маьждигаш ма делла вайн. Вай цӀа ца хилла йолуш йолу машенаш ма елла вайн. Вай цӀа ца хилла долуш долу даьхнаш ма делла вайн. Мичахь ду вай боху вай? АллахӀ яхь хӀунда ца хета вайн боху вай? ХӀара ниӀматаш АллахӀ Дала делла ду шуна, хьайн ницкъций, хьайн хьуьнарций, хьайн доьналций ахь дина хӀума дац хьуна. ХӀоккхул. АллахӀ Дала ца делларг вай цхьаьнгге хӀума дац шуна. ХьагӀнаш хьаддитий. АллахӀ Делан дин тӀе дерза деза вай. ХӀара маьждигаш. Уьш дац хьан тӀаккха реза хир дац, вай маьждиг дезар, вай маьждиг ца тоьа, Дела ваздор тоьа маьждигаш. Чу бахь бусалба нах бац. ХӀара хӀун зама ю хьуна аьлчи, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийцина зама ю-кх. Бусалба нахе цӀе йоцург хӀума йийцар яц цара. Эцу хьоле долхуш ду шуна вай. Тахана дин дуьйцу вай, и дин дуьйцуш болчеран, дин довзуш хилла болчеран сакхталлаш юьйцу вай. Вайл даккхий къамелаш деш нах ца хуьлу, амма дӀахӀотта везаш цхьа а ван вац. АллахӀ Дала хӀара ниӀматаш хьадара. И тӀом юхане тӀетаса, и Делан жӀаьлеш лаьтта букъ дан лаьтта дуьззина долуш ду шуна. И юха богӀур бац аьлла хета шуна. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи бохур бу, вай алхьамдулиллахӀ ца бахахь. Кхин чӀогӀаниг богӀур ма бу. АллахӀ Дала хӀаллакдийр ма ду вай. Вай хьалха долуш долу умматаш а ма дина АллахӀ Дала хӀаллак. Шен Ӏайса ма хиллинехь. ТӀе деза АллахӀ Делан дин, Дела реза хиларш. ВаллахӀи, къаркъанаш муьйлуш ду вай хӀинца. Ойла йисте хьаладовлий хьовса. 60 шаренга, 60, 70 шаренга боьлхур болуш болу нах къаркъа муха муьйлу боху ас. Жиманиг галвалуьйту ас. Дегӏан лаамаш хуьлуьйту ас, Ӏесавалуьйту ас. Къанвелла стаг, къежвелла стаг. Къанбелла нах къаркъа муьлуш бу-кх вай ойла йистехь. Царна тӀе а вахана, хӀара хӀунда леладо ала эхь хета-кх суна. Оццул Делах эхь ма ду иза. Шен доьзал дола деллаш бац. Шен доьзал къаркъа муьйлу хуушехь, Ӏад Ӏаш бу цхьаболу дай. Дола де шайн доьзале. Ма лелийта хан яьлча шайна массо а Ӏуьргахула. Ма лелийта, маьӀ-маьӀне волу, хӀунда буьйлуьйту аша уьш ара? Дола де шайн доьзале. ЙоӀарий дола де, кӀентий дола де, мича-мичахьал ма лелийта, цаьрга дин леладайта. Цо хӀун дийр ду? Шен доьзале ала цхьа а юьхь ца хилча, Ӏад Ӏан хир ву-кх и да. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи эр вацара хьуна иза, АллахӀ Далла Ӏибадат деш дика стаг валахьара шен доьзалхой. Иштта Ӏа тесна хьан юьхь ца хилча, дан ма дац и. Ахь хӀун эр ду ахь доьзале? Хьо молуш хилча, хьо ламазе воьдуш ца хилча, хьо латӀа рузбане воьдуш ца хилча, хьо латӀа марха кхобуш ца хилча, хьо сигарка бага а ваьлла, хьан муха бу-кх лелаш, хьан хӀун юьхь ю? И дукха вайн балех даьлларг. Амма, валлахӀи, нагахь санна вай тӀе ца дерзахь, АллахӀ Делан оьгӀаздо йоккхо ю шуна. Хьо нохчо варий, хьо хӀун динчух варий, хьо хӀун динчун тӀаьхье варий, бохуш хьуна ялсамане хир ю бахахь, я хьуна, я суна, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хир яц-кх. Тахана ахь и ца йоккхий, тахана ахь кхин ца хьоьгий, хьайн дегӀа тӀехь бох ца бой, валлахӀи, хир яц кхунна цхьанне а. АллахӀ Дела вай оьшуш ма вац, АллахӀ Дела массо а кхачаме ву. Цундела хастам беш, вай жимма 15 шо хьалха, 20 шо хьалха дахача вай хилла долуш долу хьал, вай хилла йолуш гӀийла ойланаш, вай къен ойланаш цхьа жимма юха а ерзий. Жимма ойла а е, Дела, хьан ма Дала дика болх бина вайна. Ма паргӀато елла вайна, хьовсийша. Хьуьжарехь, хьоьху замангахь, Ӏаьрбийн маттара яздина хилла долуш долу весет кехаташ тӀехь дӀа а лечкъош лелла ма ду вай, хӀинца дукха хан йоцуш. Тахана массо а жайнаш охьа а дехкина, массо а хьехамаш а беш, массо а хьуьжарш дӀа а хьоьхуш Ӏаш ду вай. АлхьамдулиллахӀ баха дезаш хьал ду-кх вайгахь, бусалба вежарий. АллахӀ Дала шен ниӀматаш дӀа ма догӀийла вайгара. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Аса юха а тӀаккха боху, АллахӀ Далла дин тӀедерза деза вай.